Fakatulou atu. Kole pē ke mau fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e lotu pea mo e fonua ʻoku fakahoko atu pē mei he platform ko eni. ʻA e ako lēsoni fakauike ʻa e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻeleʻanga Ua mai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kimuʻa pea tau kamata, ʻoku ʻi ai e fakaafe atu ki he faifekau, Samson Lolo, kātaki ke fakamolemole, ka ke hanga ʻo tataki mai kitautolu ha lotu, kolea e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Mālō. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai Fakahēvani, ʻa hoʻo ʻAfio. Tokoni mai ʻEiki he ako ko eni te mau fakahoko. Tuku pē ke fakahāsino atu ai ko e ʻOtua lahi ʻa e ʻAfiona ʻEiki. Tuku haʻamau tāpuaki he houa ko eni, mau kole eni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, te tau hoko atu ai pē ki he lēsoni ko ia ʻo e uike ni, lēsoni tolu. Pehē hono ʻulu ko ia lēsoni ko ia ʻo e uike ni, to be pleasing to God. Ke fakafiemālie ki he ʻOtua. Ko e tohi ko ia ʻa Sefanaia vahe 3 veesi 17, pehē hono fakalea, Māfimafi ʻa Sihova, ko ho ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻoʻou. Te ne fakamoʻui, te ne fiefia ʻiate koe ʻaki ʻa e fiefia. ʻE mālōlō ia ʻi heʻene ʻofa, te ne fiefia ʻiate koe ʻaki ʻa e hiva. Fakakaukauloto ange ki heni, tau fakakaukauloto ange ko ha kiʻi tamasiʻi ʻi ha ʻaho ʻo e Father's Day pe ko e ʻaho ko ia ʻo e ngaahi tamai. ʻI ai ha kiʻi tamasiʻi valevale ʻoku ne haʻu pea ne hanga ʻo kofukofuʻi ha kiʻi meʻaʻofa, fakaʻofoʻofa pea ne hanga ʻo ʻomai eni ke ne ʻoange ki heʻene tamai, hili ange ʻoku ne ʻiloʻi pē ʻa e ngāue lahi kuo fuesia ʻe he tamai. Pea aʻu ki he Sāpate Tamai pe ko e ʻaho ko ia ʻo e ngaahi tamai, pea ʻoku ne hanga ia ʻo kofukofuʻi e kiʻi meʻaʻofa ke ne hanga ʻo ʻave ki heʻene tamai. Mo ne excited ke ne ʻalu ʻo ʻave e meʻaʻofa ko eni. Pea talamai ʻene haʻu ko ia ko ē ke foaki e meʻaʻofa ko eni ko ē ki he tamai. ʻOku fuʻu fakaofo e meʻa kapau ko ʻene ʻalu atu ko eni pea ʻoku talaange heʻene tamai, fakakaukauloto ange ke tala atu ange heʻene tamai ia, Foha, ʻoku ʻikai ke u fiemaʻu ʻe au, pea ʻoku ʻikai ke u fuʻu tokanga au ia ki ha meʻaʻofa te ke ʻomai. Tatau ai pē, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke u saiʻia he meʻaʻofa ke fetongi ʻo liliu mai ki ha meʻaʻofa ʻe taha. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke u fuʻu tokanga pe te u fiemaʻu ai e meʻaʻofa ko ena ʻoku ke ʻomai. Ko e ʻuhinga he te u lava pē au ʻo kumi e meʻaʻofa ko ia. Kapau te u pehē, kapau ko e sēniti mo e paʻanga ko ena ʻoku ke kumi ʻaki e meʻaʻofa ko ena, ko e paʻanga ia ʻaʻaku. Pea ʻe fēfē kau ka fiemaʻu pē meʻaʻofa ko ena, te u ʻalu atu pē au ia ʻo kumi mai ʻeku meʻaʻofa pehē, pea te u malava pē au ʻo, ko ia ai foha, he ʻikai ke u fuʻu fiemaʻu ʻe au hoʻo meʻaʻofa. Tau fakakaukauloto ange, kapau ko ha tamai ʻoku ne tali pehē ha meʻaʻofa, ko e feinga e foha ke ne fakafiemālieʻi ʻa ʻene tamai. Fakakaukauloto ki ha tamai, tau pehē pē, mahalo pē ko e tamai ko eni ʻoku taʻeʻofa, pe ʻoku taimi ʻe niʻihi ʻoku ui ko e, ʻikai ke ui he kakai ʻe niʻihi ko e manavaʻi paʻa ʻi hono fakalea ʻe taha. Ka ko e kakai hangē ʻoku nau ongoʻi he tama, he foha ki he faʻahinga lea pea mo e meʻa naʻe ʻoange ko ia he tamai. Kau talamai eni he fakakaukau ko ia ko ē ʻo e lēsoni ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko ha meʻa te tau feinga ke fakafiemālieʻi ʻaki ʻa e ʻOtua, talamai heni. Naʻa mo ha meʻaʻofa pe mo ha meʻa, pe ko e hā ha meʻaʻofa te tau ʻoange, he ʻikai ke tokanga ki ai e ʻOtua. Ko e tokanga mai e ʻOtua, ʻoku fiemālie pē ʻOtua ko e ʻuhinga he kuo ne ʻomai ʻe ia ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne hoko fakafounga ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe malava ai ke fakafiemālie. ʻIkai ke toe ʻuhinga ia ke ke toe ʻalu ko ia ʻo fai ha ngāue. Pe te ke hanga ʻo pehē ke ke fai ʻe koe e foʻi ngāue, ke ke feinga ke ke fakafiemālieʻi, ke ke feinga ke ke hanga ai ʻo please, pe te ke hanga ʻo fakafiemālieʻi ʻa e ʻOtua. ʻOku fiemālie e ʻOtua, fakafounga pē ʻi he taha pē, he tau tali hono ʻAlo tofu pē taha ko Sīsū Kalaisi. ʻI he fakakaukau ko eni, tau pehē, kapau naʻe ʻuhinga ke mai kiate kitautolu ke tau hanga ʻo fai e foaki meʻaʻofa ke tau fakafiemālieʻi e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā haʻatau ngāue ʻe taau, pe ko e hā haʻatau meʻaʻofa ʻe fiemālie ke tau foaki ai ki he ʻOtua. Ka ko eni, talamai, ko e ʻOtua tokanga taha pē ʻene meʻa ʻoku tokanga ki ai, tali pē hono ʻAlo ko ia, ko Sīsū Kalaisi. Kehe, ko e ʻulu ia e lēsoni pea mo hono kiʻi talateu nounou ki he lēsoni ko ia ʻo e uike ni. ʻI he konga hoko ko ia e lēsoni, ʻoku pehē, more valuable than you can imagine. Mahuʻinga ange ia, ʻo mahulu ange ia, ʻi he anga ʻetau fakakaukau ki ai. Talanoa mai ange ʻe Samson Lolo, kātaki. Talanoa mai ange ki he fakafōtunga ʻa e ʻofa ko ia ʻa Sihova, ʻi he talanoa ko eni ko e talanoa fakatātā ko eni e foha maumau koloa. Talanoa mai ange ʻi he fakafōtunga e ʻofa ko eni ʻa Sihova, ʻi he Luke vahe 15 veesi 11 ki he 24, ʻi he talanoa fakatātā e foha maumau koloa. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ē. ʻOku ou tui ko ʻetau lave ʻiloa tautolu ia ʻa e talanoa ko eni e foha maumau koloa. ʻOku ou tui ʻoku tau faʻa nofo lahi tautolu ia he ko e foha maumau koloa. Ka ʻikai ke tau vakai ki tautolu ia ki he ʻofa ʻa e Tamai, ē. Pea ʻoku mālie ia he kaveinga, mahuʻinga lahi ange ia he meʻa ʻoku ʻikai ke lava haʻatau ʻatamai fakaetangata ke tau lava fakakaukaua, ē. ʻI Luke vahe 15 veesi 11 ki he 14. ʻOku fie ʻomai heni ʻa e fakafōtunga heni e ʻofa ʻa e ʻOtua heni ʻi he fakakaukau ʻe nima. God's love is unconditional. Mei he talanoa pē ko eni, ʻe hanga pē he ʻOtua he Tamai ko eni, ne fakaʻatā ke ne toʻo pē ʻa hono, tau pehē pē ko hono ʻinasi. ʻI he Siu ia kuo pau ke ʻuluaki mate ʻa e Tamai. ʻA ia ko ʻene talaange ki ai ke ʻomai hono ʻinasi, hono tufakanga. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe mo ʻene talaange Tamai mate ā. Hanga he Tamai ko eni ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e freedom of choice, ʻa e fili tauʻatāina. Neongo naʻa ne ʻilo pē ko e fili ʻoku fakavalevale eni. Ka ʻoku ne hanga fakahoʻata mai ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga ia. ʻE tā pē kiate koe pea mo au ke tau fai ʻa ʻetau fili, neongo ʻoku tau tō ai ki he faingataʻa. Fakakaukau hono ua, ko e ʻofa ko ē, ko e ʻOtua ʻoku lavea pē ʻoku hono loto ʻi he taimi ʻoku tau mole ai, ʻoku tau hē ai. Mei he anga ko ē naʻe ʻalu ai e foha ko eni mo e vakai pē ʻa e tamai ko eni, ko e taimi ko ē naʻa ne haʻu ai, naʻe ʻikai ke fakatokangaʻi hake pē tamai, ʻEi foha, ko koe ena kuo ke foki mai. Ē? ʻIkai, ka ko e hohoi ʻa e tamai ko eni mo hono loto mei he ʻaho naʻe ʻalu ai ʻa e foha ko eni. Naʻa ne kei mamaʻo pē, naʻa ne lele ia kiate ia. ʻOku pehē pē ko ē tau pea mo au. ʻOku tatali pē ʻOtua ia with open arms. Pea ko e hā e lōloa ʻetau hē, ha ʻaho ke tau foki ai kiate ia. Manatuʻi naʻe mamata mamaʻo ʻa e tamai ko eni pea naʻa ne lele ia. Ko e fakakaukau hono tolu. God's compassion is overwhelming. Ē? Ko e kumi ki ha ngaahi lea, ko e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fuʻu hulu, ʻoku taʻefaʻamatuʻuekina, ʻoku taulōfuʻu, ʻoku fōngia, ʻoku lomekina, ʻoku ngotofuʻu. Ko e ngaahi lea eni ke fakamatalaʻi ʻaki ʻa e ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua, fakahoʻata mai ia ko ē he talanoa ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe vakai atu ai e tamai ko eni ki hono foha ʻene foki mai, palakū, fakamā. Naʻe ʻikai ke tokanga ia ki he ʻātakai ʻo e ʻaho ko eni. Pea naʻe ʻikai ke ne tatali ia ki he fakamatala ʻa e foha ko eni ke ne fai ha kole fakamolemole. Naʻa ne lele pē ʻo fāʻofua. Kapau te mou lave talanoa, naʻe ʻikai ke foaki he tamai ko eni haʻane lea ʻe taha. Ne fakahoʻata mai ai e faʻahinga ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha laumālie kuo ne fakatomala. Ko ʻene lele ko eni, ʻoku ne toʻo ia e ngalivale kiate ia he sio mai e kakai. He ʻātakai ko eni ʻo e ʻaho ko eni, ʻuhinga ko honau teunga, naʻe pau ke kava kotoa honau vaʻe. Pea kuo pau pē ke ne hanga ʻo fai, pea taki leva he ʻātakai ko eni e fakamā mo e ngalivale ia. ʻO ʻikai leva ko e foha, kae taki ia ki he tamai ko eni. He ko e tautea ko eni ko ē ki he foha pehē ni he ʻātakai ʻo e ʻaho ko eni, ke ʻave ia ʻo tolomaka, pea tuʻusi ia pea mei he fāmili. Ka ʻoku ne hanga fakahoʻata mai heni ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mahulu atu ia ʻi he ʻā vahevahe, ne hanga holoki ʻā vahevahe, pe ko e ʻulungaanga. Kae aʻu mai kiate kinautolu ʻoku mole. Fakakaukau hono fā. God's forgiveness without reservation. ʻOku ʻikai ke fakangatangata e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Foha ko eni, taimi ko ē naʻa ne ʻāpuaka ʻi he hūfanga fakatapu ai mo hono faʻahinga nanamu. Teuteu ʻene lea lelei ke haʻu ʻo talaange ai, ʻoua te ke toe lau au ko ho foha, lau au ko e taha ʻo e kau ngāue sevāniti, ngāue totongi. Sevāniti, nofo ʻi he ʻapi ʻo e ʻEiki. Sevāniti ngāue totongi, haʻu pē ʻo ngāue pea foki. Naʻe taimi ko eni naʻe ʻalu atu e tamai ko ē, naʻe ʻikai pē ke ne foaki ha lea. Lea ko eni e foha ko eni, ka ko e ngāue e tamai ko eni, ʻOange ki ai e pulupulu, ʻuhinga ko hono fakalāngilangiʻi, fakahīkihikiʻi. ʻOange ki ai pea mo e mama, ʻoku ʻi ai pea mo e mafai. ʻOange ki ai pea mo e senitolo ke fakafoki ia ki hono tuʻunga. Naʻe ʻikai ke senitolo ʻa e kau sevāniti ia. Fakafoki pē ki he tuʻunga naʻe ʻi ai. ʻA ia leva ko ʻene ʻomai leva e mateuteu ʻa e ʻOtua ke ne hanga fakafoki koe pea mo au, ko hono fakaʻapaʻapaʻi e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻikai ke toe pehē ke ne toe hanga valokiʻi. Ka ko e fakakaukau fakaʻosi. Fiefia e ʻOtua ʻi he laumālie. Ne fakahaaʻi ʻaki ʻenau kātoanga pea ne tala ke ʻomai e pulu sisino. Ke tokangaʻi lelei. ʻOku ne hanga leva fakamanatu kiate tautolu ʻoku pehē pē. Tautolu ia kapau naʻe ʻomai he ʻātakai ko ē mahulu atu eni heʻetau fakakaukau. Te tau tā ʻe ʻalu e tafulu pea mo e hā. Ka ʻoku mahulu atu eni ʻi he anga ʻetau fakakaukau. Ko ia kapau ko ha meʻa ke tau toʻo heni. ʻOfa e ʻOtua ʻoku lahi. Ko ʻene fakamolemole ʻoku ʻikai ke makatuʻunga ia haʻatau ngāue lelei ʻoku fai ka ko e foʻi kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ne tatali mai, ne fekumi mai ki ha taha, kia koe pea mo au, ke ta tafoki kiate ia. Ko e fakatomala, ʻoku ʻikai ke tataki ia ki he fakamaau, ka ʻoku ne tataki ia ki he kātoanga, pea mo e fiefia, pea mo hono fakafoki. ʻOku ou tui ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie ʻomi ʻi he ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fakahoʻata mai ʻi he talanoa ʻa e foha maumau koloa. Mālō. ʻE. Mālō, Faifekau, fakakaukau ʻoku pea mo mahuʻinga. ʻA e ʻofa ko ia, ko e ʻuhinga ko e foki ko ia e foha maumau koloa. Foki atu ke ke liliu e ʻofa ia. Ko e ʻofa tatau pē ko eni ko ē ʻa e tamai naʻe fai ki ai ko eni ko ē ʻi heʻene kei ʻi ʻapi, ʻoku teʻeki pē ke liliu. ʻOku ʻikai ke tau lava imagine ʻa e palakū fau naʻe ʻalu ʻo aʻu ki ai, ne fakafōtunga mai ai e ʻofa ʻa Sihova, pe ko fē pē ʻa e feituʻu palakū fau te tau ʻalu ʻo aʻu ki ai. ʻOku ʻikai pē ke liliu ʻene ʻofa. Faifekau ʻEhasi, kātaki. Talanoa mai ange he fakatokanga ʻoku fakafōtunga mai ʻi he foha lahi. ʻA ia ko e foha maumau koloa ē, ko e foha ia ko ē naʻe ʻalu, foha siʻisiʻi. Talanoa mai ange ʻi he fakatokanga ko eni ʻoku fakafōtunga mai ʻi he foha lahi, ʻi heʻene natula ko eni ko ē, ʻi heʻene vakai ko ia ko ē. Ko ʻetau fakafiefiaʻi ʻe tautolu ʻa e foha ko ia ko ē naʻe vale, ʻa e foha maumau koloa. Tau fakafiefiaʻi ko e taʻu lahi eni ʻoku nofo heni mo e ʻikai ke tāmateʻi ha pulu sisino. Ka ke kiʻi talanoa mai heni ki he fakatokanga ʻoku fakafōtunga ʻi he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai e foha lahi. Mālō, Faifekau. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea ʻoku ou fakamālō ki he laveʻi mai, Faifekau Samson Lolo, ʻa e ʻofa ʻa e tamai he foha maumau koloa, pea hangē ko hoʻo fehuʻi, ko e hā leva e fakatokanga ʻoku ʻomai pea mo e foha lahi, ē. Tau vakai ange pē foki ki he ʻātakai ko eni talanoa ʻa e ko ena Luke pea mo e vahe 15, hahaʻo foki e kau tānaki tukuhau mo e kau angahala ʻia Kalaisi, sio foki e kau Fālesi mo e kau taulaʻeiki. Pea nau pehē, ʻe, ko e tangata ni ia, ʻoku ne tali pē e kakai angahala. Pea fai ai ko ē ʻe Sīsū e ngaahi talanoa fakatātā ko eni, pea fakatefito pē foki eni he foha maumau koloa. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻaupito he veesi ko hono 25. Ko e kamataʻanga ia hono fakamatala e foha maumau koloa, pea ʻoku fakalea. Pea naʻe ʻi he ngoue ʻa hono ʻuluaki foha, pea ʻi heʻene haʻu ʻo ofi ki he fale, naʻe fanongo ia ki he meʻa faiva pea mo e meʻe. Ko e meʻa eni mahino kiate au. Mahino naʻe ʻi ʻapi pē foha ko eni. Foha maumau koloa naʻe mavahe mei ʻapi. Ko e foha lahi naʻe ʻi ʻapi pē. Ka naʻe ʻikai ke ʻi fale ia fakatatau pea mo e talanoa ko eni, mo e veesi ko hono 25. Naʻe ʻi ʻapi, ka naʻe ʻikai ʻi fale. Ko e meʻa eni ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau. Kapau naʻe ʻikai ke ʻi fale, fakakaukau eni ʻaʻaku. Hangehangē kiate au naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vā fetuʻutaki ʻa e foha lahi pea mo e tamai. Ha faʻahinga personal relationship ʻiate kinaua, naʻe ʻi ʻapi pē ia. Ka naʻe ʻikai ke ʻi fale ia ʻi he tamai. ʻOku ou manatu ki heʻeku fuofua hū ko ē ʻo ngāue ʻa Kolisi Piula he 95. Faifekau Fonoʻofa. Ko e faifekau eni naʻe fuofua hū ange ki hoku loto fale, tau mai ko ē e vaka, mau fakamaʻopoʻopo mo e koloa. Pea fai mau lotu, pea fai akonaki ʻa Fonoʻofa. Pea naʻe ʻi ai e kiʻi foʻi kupuʻi lea ʻa Fonoʻofa, ʻoku ou kei manatuʻi pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ʻa Fonua, ʻe Hasi, ʻoku ou faleʻi koe he meʻa ko eni. ʻOku ke ʻilo ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke kau he ngāue ʻi he ngoueʻanga ʻa e ʻEiki. Ka ʻoku toe mahuʻinga ange ke ʻi ai ha vā fetuʻutaki mo e tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana ʻa e ngāue. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi fakakaukau eni. Naʻe ʻi ʻapi pē tangata ni, ka naʻe ʻikai ke fale, ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga vā fetuʻutaki ia. Pea mahalo pē, Faifekau, te ke ʻeke mai kiate au pe te u ʻilo fēfē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vā fetuʻutaki. Ko hono tali ē, naʻe hā ia mo hono ʻulungaanga. Ko e ʻulungaanga ko eni ko e foha lahi, ko hono fakatātā ia ʻe Kalaisi, ʻi he tala fakatātā ko eni, ki he faʻahinga tōʻonga moʻui ko eni ʻa e kau Fālesi, pea mo e kau taulaʻeiki. Talamai kiate kitautolu ʻe he tohi ko Maʻake vahe 15 pea mo e veesi 10, mo Mātiu vahe 27 pea mo e veesi ko ē hono 18. He naʻa ne ʻilo ko e meʻa ʻi he meheka e kakai ko eni, kuo tukuange ai ia ʻe he kau taulaʻeiki lahi. Ko e foʻi ʻulungaanga ʻoku ne talamai hangatonu pē ʻe Kalaisi ko e meheka naʻe ʻi he loto e kau taulaʻeiki. ʻA ia ʻoku ou tui kapau leva ko e foʻi fakatātā ʻo e foha lahi ki he kau taulaʻeiki, tā ko e faʻahinga natula eni naʻe ʻi he foha lahi, sai. Ka ko e poini eni ʻoku ou tokanga ki ai. Ko e meheka, ko e fua pē ia, ko e fānau tama pē ia, ʻa e taʻe ʻi ai ko ē ha vā fetuʻutaki pea mo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e kiʻi potutohi ʻoku ou manako ʻaupito pea, ʻaupito, manatuʻi lelei au. ʻA e tohi ko ena ʻa Loma pea mo e vahe ko hono ʻuluaki, pea mo e veesi ko eni ko ē ʻa hono 18, pea hono fakalea: He ʻoku fakahā mei he langi e houhau ʻo e ʻOtua ki he taʻelotu mo e taʻemāʻoniʻoni kotoa pē ʻo e kakai, ʻa kinautolu ʻoku taʻofi ki he moʻoni ʻi he taʻemāʻoniʻoni. Sai, ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi ʻulungaanga ʻe ua ai, ʻasi ai. ʻUluaki ko e taʻelotu, ua ko e taʻemāʻoniʻoni. Kiʻi fakatokangaʻi ange ʻoku muʻa e taʻelotu, muimui mai e taʻemāʻoniʻoni. Ko e hā e taʻelotu? Sai, ko e context ko ē ʻoku kamata he veesi 19 lele ki he veesi 2, ko e tangata pe ko e fefine ʻoku ne ʻosi tuku e ʻOtua ki tuʻa. Taʻelotu ia. ʻI he context ia ko Loma vahe ʻuluaki ia. Sai, kapau leva ko e taʻelotu ko ʻete tuku e ʻOtua ki tuʻa, ʻikai ke ʻi ai hato vā fetuʻutaki, ʻoku muimui mai leva e ʻulungaanga ko e taʻemāʻoniʻoni pe ko e angahala, ʻa ia ʻoku poini hangatonu mai pē ʻe Kalaisi ko e meheka. ʻA ia ko e meheka, ʻoku makatuʻunga ia mei heʻete toʻo e ʻOtua mei heʻete moʻui, pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻikai ke ʻi ai haʻate vā fetuʻutaki kita pea mo ia. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga ia ʻoku ʻomai he foha lahi kiate kitautolu. Pea neʻineʻi ke talamai ʻe Sēmisi vahe 3 veesi 16, ko e meheka mo e siokita ʻoku tupu mei ai e moveuveu kotoa pē. Ongo foʻi ʻulungaanga ʻe ua ʻoku talamai ʻe Sēmisi kiate kitautolu. Pea ko e fakatokanga ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻi ʻapi, ka ʻoku toe mahuʻinga ange ke ʻiloʻi e tokotaha ʻoku ʻaʻana e ʻapi, ke ʻi ai haʻaku personal relationship mo e tokotaha ko ia. He kapau he ʻikai ke ʻi ai haʻaku vā fetuʻutaki mo e tokotaha ko ia, ʻe kei hā mai pē ʻulungaanga fakakakano ia ʻi he moʻui fakakalisitiane. Mālō e Faifekau. Mālō. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Moʻoni lahi. Te te lava pē ʻo ʻi ai, taʻe ʻi ai haʻate vā fakafetuʻutaki. Pea ʻoku ne fanauʻi mai ai e ngaahi maumau kotoa pē. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō e Faifekau. Tau hoko atu eni ki he fakakaukau hoko, fiefia ʻaki ʻa e loto fiefia. Ko e hā e Faifekau Samisoni Lolo, ko e hā e lave ko ia ko ē ʻa Sefanaia ʻi he fuakava motuʻa, fakafelāveʻi pea mo e fiefia ʻa Sihova ʻi he taimi ko ia ko ē naʻe fakamoʻui ai ko ia ʻa ʻene kakai? Ko e hā e lave ʻa Sefanaia ʻi he fuakava motuʻa, fakafelāveʻi pea mo e fiefia ko ia ko ē ʻa Sihova ʻi he fakamoʻui ko ia ʻa ʻene kakai? Talamai, fiefia ʻaki ʻa e loto fiefia. Mālō. ʻAi, mālō ʻaupito, ē, pea ko e fehuʻi eni ia. ʻOku te fiemaʻu mai e fehuʻi ko eni. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fiefia ai? He ko eni fiefia ʻaki e loto fiefia. Hangē ʻoku tuʻulōua e ongo foʻi veape ko eni. Fiefia ʻaki e loto, ʻi he nekeneka, pe ko e tuʻulōua. Fiefia ʻaki e loto fiefia. Ko e fehuʻi, ko e hā e ʻuhinga ke tau fiefia ai? He ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ko hotau mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke lava ia maʻa fakafuofua, pe fakamahuʻinga. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi, ʻoku ʻi ai e potungāue ʻi Tonga ko e fakafuofua, potungāue fakafuofua. Nau hanga fakafuofua ʻi ha mahuʻinga ʻo ha faʻahinga koloa. Ka ʻoku fakaofo eni ia he ʻoku ʻikai ke lava fakafuofua ʻe kitautolu ia, hangē pē ko e talanoa ko ē ʻi he, ʻo e foha maumau koloa. ʻOku pehē. Ko e ako ko eni he ʻaho ko eni, kapau naʻa tau fakakaukau ko e ʻOtua hangē ha fuʻu polisi, ʻoku ʻita, ʻoku tautea, ʻoku totonu ke liliu ʻetau fakafeangai ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe Sefanaia. Ko e lea kotoa pē ʻi he fiefia he lea fakahepelū, faʻo kotoa ia ʻi he foʻi veesi pē taha ko eni. ʻE hōifua e ʻOtua ki hono kakai huhuʻi. ʻOku ʻi ai foki e lea ʻoku pehē, you can give without love, but you cannot love without giving. Ē? Te ke lava pē koe ʻo foaki, ʻikai ke ʻofa. ʻIkai ke te ke lava koe ʻo ʻofa, ʻikai te ke taʻefoaki. Ē? ʻA ia ko e fiefia ʻaki ʻa e loto fiefia. ʻOku ne hanga fakafaikehekehe eni. Ka tuku pē ke u lau atu, ē? ʻA ia ko e tohi eni ko ē ʻa Sefanaia, vahe 3, pea mo e veesi ko ia hono 17, ē? ʻOku mafimafi ʻa Sihova ko ho ʻOtua ʻi he lotolotonga ʻoʻou. Te ne fakamoʻui, te ne fiefia ʻiate koe ʻaki ʻa e fiefia, ʻe mālōlō ʻe ia ʻi heʻene ʻofa, te ne fiefia ʻiate koe ʻaki ʻa e hiva. Ē? Ko e fakakaukau ni ʻoku ʻomai. ʻUluaki, ko e ʻi ai, God's presence among his people. Ē? ʻA ia leva ʻoku ne hanga ʻo ne ʻomai leva e ʻata ko eni, ʻa e ʻi ai ko ē ʻa e ʻOtua. Manatuʻi ko e meʻa ongoʻi pē ʻe he fanga sipi, ʻoku ʻi ai ko ē ʻa e tauhi. Fakafalala kotoa ʻe ʻi ai, ʻene ʻi ai. Tatau ai pē pe ko e hā honau kuohili ʻo kinautolu ia, pea mo e tuʻunuku mai ʻa e fakamaau, ko e talaʻofa ko eni, ʻoku ne ʻi ai ʻiate kinautolu. ʻOku ne ʻoange ko ē ʻene ʻi ai maʻu ai pē, ʻoku ne ʻoange ʻe ia ʻa e comfort, ʻa e fiemālie pea mo e fakapapau, mafimafi ʻa Sihova. God's power as a mighty savior, ē? Pea ʻuhinga ko e faiva foki, ko e tama ko ē ʻoku fai ki ai e faiva. Heʻikai pē ke mate ia, ē? Neongo ʻe tā pe ko e hā, heʻikai pē faifai ange pea hoko. Pea ko eni, ko ʻene ʻi ai, pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai e ʻata ko eni. Ko e fiefia ʻa e ʻOtua ʻi hoʻoku uho, pe ʻoku aka ia ʻi heʻene fakaʻamu ko hono finangalo ia ke ne hanga ʻo fakamoʻui mo fakahaofi ʻa hono kakai pea mei heʻene angahala. Ko koe pea mo au, God's delight is in his people. ʻOku ʻiate koe ia pea mo au. Ka ko e palopalema foki ko tautolu. Ko e palopalema e faʻahinga e tangata. Ko e kaka ko ē ʻa Sakeasi ko ē he fuʻu ʻakau. ʻUhinga he ko e palopalema ko ē naʻe palopalema ai ʻene haʻu kia Sīsū. Ko e ʻuhinga ko e kakai. Ē? Ka ko e ʻOtua ia, ko hono ʻoku fiefia ia ʻi he kakai, ʻia koe pea mo au. Ko tautolu foki ia ko e ngaahi ʻātakai ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku ʻikai ke tau fiefia, tau aʻu pē ki he CIC. Palopalema e kakai ia kiate kitautolu. Ka ko e fiefia ia ʻa e ʻOtua ʻi hono kakai. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe fiefia ai ka ko hono kakai, tau pehē pe ko e uho, pe ko e taumuʻa ia. Ko e fakamoʻui ko ē ʻa hono kakai. ʻEnau tali e kelesi fai fakamoʻui ko ena ʻa e ʻOtua. Pea ko ia ʻoku uho ai ʻa e fiefia ʻa e ʻOtua. Tau fiefia pē tautolu he kakai niʻihi. Ka ko hono moʻoni ia, ʻoku ʻikai ke, taimi niʻihi ia ko e loto ʻoku ʻikai ke pehē ia. Fiefia pē ʻi tuʻa. Ka ʻoku ʻikai fiefia moʻoni ka ki he ʻOtua, ko ʻene fiefia ʻi hono kakai. ʻIkai ke ngata ai, ko e ʻofa liliu moʻui ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ʻe mālōlō ʻe ia heʻene ʻofa. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni ʻoku ne toʻo ʻe ia e valoki. ʻOku fakahaaʻi ai e kakato ʻo e fakamolemole, pea mo hono fokotuʻu ha vahaʻangatae foʻou mo ʻofa ʻi hono kakai. ʻA ia leva ʻoku ne hanga leva ʻo tuku kinautolu ia pea mei he fakamaau. ʻOmi leva e kakai ko eni ki ha tuʻunga ʻo e nonga, pea mo e fiemālie. ʻOku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ʻe he tohi ko eni ʻa Sefanaia, fekauʻaki pea mo e uho ko eni e fiefia e ʻOtua, fiefia pea mo e loto, ʻuhinga ko ʻene fakamoʻui ʻa hono kakai. Taimi ai ko ē ʻoku tali ai hangē ko e foha maumau koloa, ʻoku fiefia. Meʻapango ia ko tautolu, ko ʻetau palopalema tautolu e kakai. Tau lotu pē fiefia he taimi niʻihi, ka he taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau fiefia kitautolu. Ka ki he ʻOtua, ko hono fiefiaʻanga ʻa koe pea mo au. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia, Faifekau. Mālō, mālō, moʻoni lahi ʻaupito e fakakaukau ʻoku lave mai ki ai e Faifekau Samisoni Lolo, fiefiaʻanga e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia te ne fakafiefiaʻi e ʻOtua ʻi he lalo maama ko eni. Ka ko hono fakamoʻui ko ia hono kakai, ka ko ha taha kuo tafoki, pea ne foki ki he ʻOtua, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e hā e, Faifekau ʻEhasi Kata, ko e hā e faʻahinga ʻofa, ʻa ia ko e ʻofa ia ko ē ʻa e ʻOtua. Ko e hā leva e faʻahinga ʻofa ia ko ē ʻoku fiemaʻu ko eni ko ē ʻe he Kalisitiane ke ne fakahā ʻi he ne mahinoʻi ko ia ko ia, ko e tuʻunga eni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko ʻene fiefiaʻanga eni. Pea ko e hā leva e faʻahinga ʻofa ʻoku fiemaʻu kiate kitaua ko eni Kalisitiane, ke ta fakahaaʻi ai ʻi heʻeta mahinoʻi pea mo ʻeta ʻiloʻi ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Mālō. Ne toki laveʻi mai Faifekau Samisoni Lolo ʻe Faifekau ē, ʻa e foʻi fakakaukau ko e ʻofa liliu moʻui. Mahalo ko e foʻi kupu ʻIliane ne ngāueʻaki he toki ko Sefanaia vahe 3 veesi 17, ē? Ko e ʻofa liliu moʻui ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fakafiemālie ia ki hono kakai. Pea ʻoku ou tui ʻe Faifekau, ko e ʻofa ia ko ē ʻoku fiemaʻu mai ʻe he ʻOtua ke hanga ʻe he Kalisitiane ʻo fakahaaʻi. Mālie lahi ʻaupito e lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻI he tohi ko ena ʻEfesō vahe 3 veesi 17, talamai ʻe Paula, ko e faʻahinga ʻofa ʻoku totonu ke aka pea tuʻu maʻu ai e siasi ʻEfesō. ʻA e faʻahinga ʻofa ko ia. ʻA ia ko e faʻahinga ʻofa ʻoku totonu ke ne hanga ʻo fakahaaʻi. Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku totonu ke aka mo tuʻu maʻu ai e siasi. Ne u maʻu fakamālie he mahalo ko e taʻu kuo ʻosi mahalo, pe ko e taʻu atu, ne ʻi heni ai ʻa Faifekau Takelesi Naʻa, ē? Naʻa ku kau fakataha pea mo Samisoni Lolo, ʻi he Faifekau Samisoni Lolo ʻi he kiʻi seminale fakalele Takelesi. Pea kiʻi lave ai e faifekau ki he lahi ko eni ʻauhia pea mei he siasi, ē? ʻO fakatatau ki he savea ko ē naʻe fai. Ko e meʻa naʻe pehē ʻe he faifekau naʻa ne pehē ni, ko e peseti pē 4 ʻo e kau mavahe pea mei he siasi, ko e mavahe ko e ʻikai ke tui ki he tokāteline. Ko e toenga ko ē foʻi 96, peseti 96 ko ē. Neongo ko e ngaahi ʻuhinga kehekehe, ka ʻoku ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai pē meʻa ʻe taha. ʻOku ʻikai ke fakahoʻata atu e ʻofa ʻa e ko eni naʻe talanoa ki ai e faifekau ʻi loto he siasi. Ka ko e ʻofa foki ʻoku fiemaʻu ko e ʻofa fakaʻotua, ko e ʻofa liliu moʻui ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke fakahaaʻi atu ko ē ʻe he siasi ʻiate kitautolu. Toe talanoa pē ʻa Paula ki ai he tohi ko ena ʻEfesō pea mo e vahe hono 5, pea mo e veesi ko hono 25 ki he 28, ko e ʻofa ʻoku totonu ke aka ia ʻi he fāmili. Ka ʻoku mālie ia hono fakamatalaʻi ʻe he ʻaposetolo ko Paula heni, koeʻuhi ʻoku ne hanga ia ʻo kiʻi fakafālahiʻi e ʻofa ko eni, ʻo ne laveʻi e foʻi natula ʻe tolu ʻo e faʻahinga ʻofa ko eni. Tuku ke u lau atu e veesi ka u toki toʻo mai e foʻi natula ʻe tolu ko eni, ʻa e ʻofa liliu moʻui ko eni naʻe talanoa ki ai e Faifekau Samisoni Lolo. ʻOku pehē hono fakalea veesi 25, kau tangata, mou ʻofa ki homou ʻunoho ʻo hangē ko e ʻofa ʻa Kalaisi ki he siasi, ʻo ne foaki ia koeʻuhi ko ia. ʻUluaki ia, veesi 26. Koeʻuhi ke ne fakatapui mo fakamaʻa ia ʻi he fufulu ʻo e vai ʻi he folofola, ua ia. Koeʻuhi ke ne ʻatu ia kiate ia ko e siasi kuo teunga lahi, pea ʻikai hano ʻila, pe ha feʻufeʻu, pe ha meʻa pehē ʻe taha. Ka koeʻuhi ke māʻoniʻoni pea taʻe hano mele. Veesi hono 28. ʻOku totonu ke ʻofa ʻa e tangata ki honau ʻunoho ʻo hangē ko e sino ʻonautolu. Sai, kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi Faifekau ē, ʻa e foʻi veesi ko eni ne hanga ʻo lau atu. ʻOku ʻi ai e foʻi natula ʻe tolu ai ʻo e ʻofa liliu moʻui ko eni naʻe talanoa ki ai e faifekau fakaʻaku pea mo Sākalaia vahe 3 veesi 17. ʻE ʻuluaki he veesi 25, ko e ʻofa feilaulau, pe ko e ʻofa foaki moʻui. Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku ʻikai ke te toe ʻamanaki kita ke maʻu ha meʻa pē mei ai. Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku taʻesiokita. Ko e faʻahinga ʻofa ʻoku ʻikai ke fakatefito ʻi heʻete ongo. Ko e foʻi principle ia ʻi heʻete moʻui. Ka ko e ʻofa taʻesiokita. Ko e faʻahinga ʻofa ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke fakahaaʻi atu pē meiate kitautolu ko e kakai Kalisitiane. Veesi ko hono 26 pea mo e veesi hono 27, ʻoku talamai kiate kitautolu ko e taha hono ngaahi natula ʻo e ʻofa ko eni ko e ʻofa fakamaʻa, pe ko e ʻofa fakahaohaoa. Ko e foʻi lea haohaoa, fakahaohaoa, ko hono fakamavaheʻi. He ko e taimi ko ē ʻoku ongoʻi ai ko ē ʻe he uaifi, ʻoku ʻofeina mavahe, ʻoku mavahe ʻofa ʻa e husepāniti ka. Ko e hono ola, ʻoku ne hanga ʻo fakamaʻa ia. Ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku fakaʻehiʻehi leva e uaifi ia mei he angahala, ʻi heʻene ʻilo ko ē ʻa e ʻofa fakahaohaoa, pe ko e ʻofa fakamaʻa kuo fai ko eni ʻe he husepāniti. Sai, mahuʻinga kiate au e fika tolu, talamai kiate kitautolu, ko e ʻofa ko ia, ko e ʻofa tokanga. Ko hono natula fakaʻosi ia. He ko ʻene tuʻu ko eni talamai kiate kitautolu, ke u ʻofa hangē ko ʻeku ʻofa ki hoku sino ʻoku, ko hai ʻoku taʻetokanga ki hono sino? Hūfanga pē he fakatapu, kapau ʻoku ʻuli hoku sino, ʻoku ou fiemaʻu ke hanga ke u kaukau, hūfanga fakatapu ke maʻa. Kapau ʻoku ou fiekai ia, te u feinga ke u kai, ke u mākona ai. Kapau ʻoku ou fienu, te u tokanga mavahe ʻaupito, ʻaupito ki hoku sino. Ka ko e foʻi natula ia ʻe tolu ʻo e ʻofa ko ē ʻoku talamai kiate kitautolu. ʻA ia ko ena talanoa ki ai ʻa Samisoni Lolo. Ko e ʻofa ʻoku totonu ke fakahaaʻi atu meiate kitautolu. Ko e ʻofa ʻoku totonu ke ʻiloʻi ai e moʻui ʻa e Kalisitiane ʻi heʻetau fononga ko eni ʻoku fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave ki ai, Faifekau, mālō. Mālō, mālō ki he Faifekau. Māʻopoʻopo ʻaupito e mahuʻinga e fakakaukau ko ia, ko ia. ʻA e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻofa ko ia ʻa e Kalisitiane, pea mo e fakaʻānaua kiate kitautolu Kalisitiane, tau respond ki he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e konga hono hoko ʻoku pehē hono fakalea, pleasing God, pe ko e fakafiemālieʻi e ʻOtua, ʻosi pea toe fakaʻilonga fehuʻi ia ʻi mui. Faifekau Samisoni Lolo, talanoa mai ange ki he makatuʻunga, talanoa mai ange ki he makatuʻunga ʻo e fiefia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻene kakai. Talanoa mai ange ki he makatuʻunga ʻo e fiefia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene kakai. Mālō ʻaupito, ē? ʻA ia ko e fehuʻi. ʻE lava fēfē ki he ʻOtua ʻo e ʻunivēsi ke ne hōifua pe ne fiemālie ki he tangata? Mo e tuʻunga angahala ko eni ʻoku ʻi ai e faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku ʻomai ngaahi veesi ʻe tolu, ʻi he Fakatātā vahe 15 veesi 8 pea mo e 9. Ke tali pē mei ai e fakakaukau ko eni, ʻAisea vahe 43, veesi 4, pea pehē foki Saame 149, pea mo e veesi 4. Kapau te ke toki faingamālie pea ke toki lau. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo toʻo mai pē ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ngaahi tohi ko eni, ē? ʻOku fakamamafaʻi ʻe he Lea Fakatātā vahe 15 veesi 8 pea mo e 9. ʻOku fiefia e ʻOtua ʻi he ngaahi ngāue pea mo e ngaahi lotu ʻa e faʻahinga tangata ʻoku nau moʻui angatonu pe tuli ki he māʻoniʻoni, ē? ʻOku ʻikai ko ha faʻahinga tōʻonga eni ia mei tuʻa ʻoku fakahōifua kiate ia, ka ko ha loto moʻoni pea mo ha moʻui ʻoku fenāpasi ia pea mo hono finangalo. Fakatokangaʻi ange he fakafehoanaki eni ia, ʻi he lea pē ko eni, lau ko eni ʻa e poto pea mo e fai angahala. ʻOku hanga ʻe he taʻefiemālie ʻa e ʻOtua ki he ngaahi feilaulau ʻa e kau angahala ʻo fakamamafaʻi mai ʻoku makatuʻunga ʻa e fiefia ko ē ʻa e ʻOtua ʻi hono kakai, ʻi heʻenau tukupā ke moʻui ʻo fakatatau pea mo hono ngaahi hala, pea mo ʻene ngaahi founga. Ka ʻikai ko e ngaahi ngāue pē ʻi tuʻa. Tau sio ki ai ko ē he ʻaho ko ē ʻaneafi pea mei he loto, ē? ʻA ia ko e fakakaukau ʻoku ʻomai ko eni ʻe he Lea Fakatātā. Ko ʻAisea vahe 43 veesi 4, ko e meʻa ʻi hoʻo mahuʻinga ʻi hoku ʻao, ko ia naʻa ke ongoongolelei ai, pea ʻoku ou ʻofa kiate koe, ko ia te u foaki ai ʻa e kau tangata koeʻuhi ko koe, pea mo e kakai koeʻuhi ko hoʻo moʻui. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamahuʻingaʻi, ko e meʻa eni ke ʻilo ʻe he tangata kotoa pē. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamahuʻingaʻi ʻa hono kakai. ʻOku ne fakahā mai ko e fiefia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻi hoʻo lelei mo ʻeku lelei, ʻi heʻetau lelei, ʻikai ʻaupito. Ka ʻoku makatuʻunga ia ʻi heʻene ʻofa, pea mo ʻene fili ko ia, pe ko e covenant relationship, mo ʻene fili ko ē mo ʻene fuakava. ʻIkai ke ngata ai, ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ko eni he veesi ko eni, ʻoku fakaʻaiʻai ʻe he ʻofa, ʻoku hanga ʻe he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻo ne tataki ia ki heʻene ngaahi ngāue, ē? Love motivates God's action. ʻA e ngaahi ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fakaʻaiʻai ia, ʻuhinga ko ʻene ʻofa, ē? He ʻoku hā ai ʻa ʻene fiefia ʻi hono kakai, ʻi he mahuʻinga ʻoku ne tuku kiate kinautolu. ʻO aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ne feilaulauʻi ʻene ʻihi, koeʻuhinga pē ke lava maʻu ai hono huhuʻi kinautolu. ʻO fakatatau ia pea mo e lau ko eni ʻa e veesi ko eni. Pea mo e covenantal relationship. ʻA ko e fuakava, tauhi vā mahaʻangatae ko eni ʻOtua pea mo e tangata. ʻA ia leva ʻoku tafe, tau pehē pē ko e tafe mai e fiefia ko eni ʻa e ʻOtua, mei heʻene tukupā, pehē ʻe he lea, tukupā taʻeliliua ki hono kakai. ʻOku ne hanga ʻo fakamamafaʻi ʻene loto lelei pe ko e fiemālie ke feilaulau maʻanautolu. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai he tohi Fatu Saame 149 veesi 4, he ʻoku fiefia ʻa Sihova ʻi hono kakai, he te ne teuteu ʻa e angamalū ʻaki ʻa e fakamoʻui, ē? Fiefia, ʻoku talanoa ai pē eni ki he fiefia ʻa e ʻOtua ʻi hono kakai. Sai, ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ia heni. ʻOku fakamahino mai heni, ʻoku fiefia e ʻOtua ʻi hono kakai, ʻoku fekauʻaki ʻene fiefia pea mo ʻenau loto fakatōkilalo mo fakafalala kiate ia, ē? His joy is tied to their humility and dependence on him. ʻA ia ko eni ngaahi, tau pehē pē ko e ngaahi nāunau, pe ko e ngaahi ʻulungaanga eni, ʻoku ne fakahaaʻi ha loto ʻoku tukulolo moʻoni kiate ia. Ē? ʻA ia ʻoku hanga he ʻOtua ʻo fakaʻapaʻapaʻi ʻa e loto fakatōkilalo. ʻA ia leva, ʻi he taimi ko ē ʻoku ne hanga ʻo fakakalauni ai ʻa e loto fakatōkilalo ʻaki ʻa e ikuna, ʻoku ne fakahaaʻi ai he ʻOtua ʻene hanga ʻo tāpuakiʻi, ʻoku ne hanga ʻo langa hake ʻa kinautolu ʻoku falala kiate ia. Pea ʻoku ne fakaiku ʻaki ʻene fiefia ki hono fakahaaʻi mahino ʻa ʻene hōifua kiate kinautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ne hanga ʻo kātoangaʻi ʻe he ʻOtua hono vahaʻa ngatae pea mo hono kakai. Ko e Saame ko eni, naʻe faʻa hivaʻi ia ʻi he lotu, ē? ʻO ne fakamamafaʻi ai ko e fiefia ʻa e ʻOtua ʻi hono kakai, ko ha ʻuhinga ia ke fiefia ai hono kakai, mo nau hanga ai ʻo, mo nau fakafetaʻi, mo nau fakahikihikiʻi ai ʻa e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie ʻomi he, pe ʻoku lava nai ke tau fakahōifua ki he ʻOtua. ʻOku talanoa ki ai e ngaahi veesi ʻe tolu ko eni naʻa ku hanga ʻo ʻomai ko eni. Kapau ko ha meʻa ke tau hanga ʻo toʻo pē mei heni, fakamāʻopoʻopo e veesi ʻe tolu ko eni, ʻoku fiefia e ʻOtua ʻi he māʻoniʻoni pea mo e loto fakatōkilalo. ʻI he faʻahinga ʻoku nau tuli ki he māʻoniʻoni, hanga fakatōkilalo, mo hanga vahaʻa ngatae ʻoku loto māʻulalo, ko e loto moʻoni. ʻOku fakamahuʻingaʻi lahi ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai. Tau pē pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ke mahuʻinga. ʻOku ke mahuʻinga, ʻoku fakaʻapaʻapaʻi koe, ʻoku ʻofaʻi koe. ʻOku fakahaaʻi ʻe he ʻOtua ʻi heʻene fiefia, ʻi heʻene ngāue. ʻOku ʻikai fakafiemālie, ʻoku ne hanga tāpuakiʻi, ʻoku ne hanga maluʻi, pea aʻu pē ʻo feilaulau ʻa e ʻOtua maʻau pea mo au. ʻOku fakalaumālie ʻe he fiefia ʻa e ʻOtua ʻi he lotu. ʻA ia ko e fakakaukau, ʻoku fakalototoʻaʻi hono kakai ʻe he konga tohi ko eni, kia nautolu ʻoku nau tui, pea ke nau tali fiefia ʻa e ʻOtua ʻaki e loto houngaʻia. Pea mo e fakahikihiki ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie ʻomi ʻi he ʻaho ko eni, mālō. Mālō, mālō, Faifekau. Te u hoko atu ai pē ki he konga hoko, Faifekau ʻEhasi. Talanoa mai ange ki he ʻamanaki ko ia ko eni ʻoku maʻu ʻe he Kalisitiane, ʻe mahino kiate kitautolu, ʻi he mahino kiate ia ʻoku ʻanaua e ʻEiki fakatupu e ʻunivēsi ke feohi pea mo ʻene fakatupu. Ke ne, ki he ʻamanaki ko ia ʻoku totonu ke maʻu he Kalisitiane, ʻi he mahino ki he tuʻunga eni ko ia ʻa e fuʻu ʻofa tokanga pea mo fiefia mai ko ia ʻa e ʻOtua, pe ko e fakatupu e ʻunivēsi, pea mo ʻene fakatupu, pea mo kitaua ko eni ko hono fakatupu. Talanoa mai ange ai e Faifekau kātaki. Mālō ʻaupito, e Faifekau, tokāteline ko e tō fanongo ki he anga hoʻo fehuʻi, ʻoku tō e fakamamafa ʻa e ʻamanaki ko ē ʻoku maʻu ʻi he Kalisitiane, ē? ʻI he mahino ko ē ʻoku fakaʻanaua mai ʻa e ʻEiki fakatupu ke feohi pea mo ʻene fakatupu. Mahalo ko e anga pē eni ʻeku fakakaukau, te u toʻo mai pē tohi ko ena Saame, ko e Saame ʻiloa ʻaupito, ʻaupito pē ia. Pea mo e vahe ko hono 23, pea mo e veesi hono ʻuluaki pē. Ke u kiʻi ngāueʻaki pē ia ke maʻu e foʻi fakakaukau ʻi he veesi ko ia, mahalo ʻoku ʻi ai pē ngaahi veesi kehe ia. Meʻa ʻe moutolu ia veesi, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Sai, ko hai ʻa Sihova? Ko hai ʻoku taku ko ē ʻe Tēvita ko e tauhi sipi? ʻOku mālie ia he tohi ko ena Sione vahe 10 veesi 11 ʻoku pehē, ko au ko e tauhi sipi lelei, ko Kalaisi eni. Pea ko e tauhi sipi lelei ko eni ʻoku tala mai ko eni ʻe Sione. Toe tala mai pē ʻe Sione vahe 1 veesi 3, ko ia naʻa ne ngaohi e meʻa kotoa pē. Pea naʻe ʻikai ha meʻa ʻe ngaohi taʻe ʻiate ia. Ko e ʻEiki fakatupu ē. Ko ia pē eni ʻoku toe haʻu ke hoko ko e tauhi sipi. Pea ʻoku mātuʻaki mahuʻinga kiate au e foʻi fakakaukau ia. ʻOku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu, ʻA e fakaʻamu ko ē ʻa e tokotaha fakatupu ke feohi mo ʻene fakatupu. Manatuʻi foki ko e fanga sipi ia ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo tokangaʻi kinautolu. Ko e tauhi sipi ko eni ʻoku ne ʻosi ʻilo pē ia. Pea ʻoku volunteer pē ia ke ne toe hoko pē ko e tauhi sipi ke feohi pea mo ʻene fanga sipi. Sai, ko e hā leva e ʻamanaki ʻoku fakatatau ki hoʻo fehuʻi? Ko e hā leva e ʻamanaki ʻoku maʻu he fanga sipi ʻi heʻenau ʻilo ʻoku fakaʻānaua mai ʻe he ʻEiki fakatupu ke feohi mo kinautolu? Ko e tali, ko e konga ko ē kimui e veesi ʻuluaki. Heʻikai te u masiva. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e ʻamanaki te u fiemālie pea mo nonga. Kapau ko hoku tauhi ē, ʻa ē naʻa ne hanga ʻo fakatupu au, kuo ne toe hoko pē ia ko e tauhi sipi. Ko e ʻamanaki ko ē te u hanga ʻo maʻu, te u fiemālie pea mo nonga. Koeʻuhi he ko e tauhi ko ia naʻa ne fakatupu au. ʻOku lahi ange ʻene ʻiloʻi au, he ʻoku ʻiloʻi au au. Ko e tauhi sipi ʻoku ʻofa. Ko e tauhi sipi ʻoku tokanga. Ko e tauhi sipi ʻoku ngāue he houa ʻe 24. ʻI he taimi kotoa pē. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku lave ki ai ko ē ʻa e fehuʻi ʻe faifekau. Ko ʻeku ʻamanaki mo ʻeku ʻiloʻi te u nonga pea mo fiemālie ʻi heʻeku ʻilo pau ko hoku tauhi sipi ko ia naʻa ne fakatupu au, pea ko ʻene fakaʻamu ke u feohi pea mo ia. Ko ʻema kiʻi uike fika ua, lolotonga ko eni ʻetau ʻi he kemi, ʻo tā ange. Tā ange pea ne talamai ʻe ia. Ko e koosi ko eni ʻoku ou enroll ki ai he taʻu ni, semesitā ʻuluaki, ʻoku fai pē ia he Sāpate, Sāpate ko ē ʻatautolu, pea mo Sunday. Ongo foʻi ʻaho pē ia ʻoku fai ai. ʻA ia ʻoku compulsory ʻaupito ia, ka toki selective ia ngaahi taimi. Pea ne talamai ʻe ia. Ka kuo pau ke u attend au he Sāpate, pea mo e ʻaho Sunday. Pea ʻoange leva ki ai e tohi ko ena, ʻa Lea Fakatātā vahe 3, pea mo e veesi hono 6. Talamai kiate kitautolu ʻe he fakakaukau, ke ke fakaongoongo kiate ia. Ko e fakatupu ia. Pea te ne hanga ʻo fakatonutonu ʻa e ngaahi ʻalunga kotoa pē ho hala. Fakaongoongo kiate ia, pea te ke nonga, pea mo fiemālie pē. Ko e fē foki mai ko ē ʻaneafi, talamai ʻe ia. Ne u fetuʻutaki, ʻai mai ne fetuʻutaki mai he Tūsite, pea tā ange ʻīmeili ki ai ʻo kole ki ai. Pea ta lotua pē, pea mo ʻaukai, naʻa tali lotu ʻe ʻOtua. Fē foki mai ʻaneafi, talamai ʻe ia. Ko eni ʻave kātoa pē ʻo fai pē he Sunday. Ka ko e fakakaukau eni. ʻA e loto pea mo e finangalo ʻa e ʻEiki fakatupu, ke toe feohi pē pea mo kitautolu. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo langaʻi e fiefia, pea haʻaki fuʻu leva ʻetau falala, mo e nonga, mo e fiemālie kiate ia, he ʻoku tokanga mai kiate kitautolu. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia, ʻoku ou fie lave ki ai faifekau, mālō. Mālō e faifekau, ko e meʻa pē eni ʻoku ou lava ke pick up eni, ʻoku ʻikai ke toe fakakalakalasi e sipi ia. Hē? Sipi vale, sipi poto, kei tokanga mai. ʻA ia ko ʻetau ʻamanakiʻanga ia. Taumaiā ʻoku toe fakakalakalasi, ʻafio hifo pē ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo tatau pē ki heʻene fakatupu tokotaha kotoa pē, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e konga hono hoko ʻoku pehē ko e ngaahi maka moʻui pe ko e living stones. Ko e ngaahi living stones. Faifekau Samisoni Nolo, kātaki. Talanoa mai ange ki he anga ko ia ko ē ʻetau tuʻu ko eni ko ia ʻi he ʻao ko ia ʻa Sihova. ʻI he anga ko eni ʻetau tuʻu ʻi he ʻao ko eni ʻa Sihova mo e anga ʻetau ngaahi fakafeangai mo e ngaahi fakafōtunga, fakatatau ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻOtua. Mālō. ʻAupito, ē. Pea ko e, ʻa ia ko e fehuʻi, ʻe lava fēfē ki he tangata faiangahala, kiate kitautolu, ke tau fakahōifua ki he ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, ē? Sai, ʻoku ou fie hanga pē ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni kimuʻa ke u tali eni pea mei he tohi ʻa Loma vahe 8 veesi ʻuluaki, pea mo e tohi ko eni ko ē ʻa Loma vahe 5 pea mo e veesi 8, ē? Fie ʻomai pē fakakaukau ko eni, tōmuʻa, ko e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ia. ʻOku haʻu mo tōmuʻa mai pē kelesi ʻa e ʻOtua ia, kimuʻa ke ke fai ʻe au e tali, pe te u fai ʻa e lea. Ngaahi talanoa ko ē, ʻe foha maumau koloa. Ko e taimi naʻa ne foki mai ai ʻene lea mo e meʻa. ʻUluaki tōmuʻa pē kelesi ʻa e ʻOtua, tamai ko eni lele, fakaʻofua, ʻikai ke tokanga ki he haʻahaʻa, pea mo e faʻahinga nanamu meʻa, ʻalu e ngalivale kiate ia. ʻOku muʻomuʻa maʻu pē kelesi ʻa e ʻOtua ia, kia koe pea mo au, ke tau tali ai, pe te tau tali. Ka ko e hā nai hotau tuʻunga ko ē ʻi ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Loma vahe 8 veesi ʻuluaki. Pea ko ia ʻoku ʻikai ai ha fakamalaʻia kiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū, ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke muimui ki he kakano, ka ki he Laumālie. Sai, fakakaukau ʻe tolu heni, tau tauʻatāina mei he fakahalaiaʻi. Ē? ʻOku fakapapauʻi mai heni ki he kakai tui eni, fakafou ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke nau kei ʻi he malumalu ʻo e fakamaau ko ē ʻo e angahala. ʻOku ʻikai fakamalaʻiaʻi ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu kuo tuku ʻenau tui kia Kalaisi, koeʻuhi he kuo ʻosi fuesia ʻe Sīsū ia e tautea ki heʻenau ngaahi angahala. Fakakaukau hono ua, ʻoku union with Christ, fakataha pea mo Sīsū. ʻOku ʻikai makatuʻunga hotau tuʻunga ʻi he ʻao ko ē ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau māʻoniʻoni pe ko haʻatau ngāue lelei, ka ʻia Kalaisi Sīsū. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi mai heni ʻa e taha ko eni, makatuʻunga pē ʻi he ngaahi ngāue, pea mo e ngaahi ngāue lelei ko eni ʻa Kalaisi. ʻA e fakatonuhia, ʻa e fakamolemole, pea mo e moʻui foʻou. Fakatefito pē ʻia Kalaisi. ʻIkai ke ngata ai, ko e new identity. Ko tautolu foki ko hotau identity, ʻoku ʻikai ke toe lava ia ʻo liliu. Fiemaʻu ia ko eni ko koe pē ia, ko e laʻi tā pē ia, hoʻo passport pē ia, ʻikai ke toe lava ia ʻo liliu. Ka ko eni ʻoku lava ia ʻo liliu heni. He ʻoku fakatefito eni ia ʻi he tuʻunga foʻou ko eni, ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tali kakato ʻo fai. ʻA ia ko e new identity ia ʻoku fakahaaʻi ko eni. Loma vahe 8 veesi ʻuluaki. Sai, ko e Loma vahe 5 veesi 8. Ka ʻoku fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni, lolotonga ko e kau angahala kitautolu, ne pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Ko hotau tuʻunga eni. Sai, ko e fakakaukau ʻuluaki heni ʻoku ne ʻomai heni. ʻOku muʻomuʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hotau tuʻunga tatau. ʻI hotau tuʻunga taau. God's love precedes our worthiness. Ke ha taha ia taau. Pe ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻikai, ʻoku muʻomuʻa pē e ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko e meʻa ia ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomai ko eni he veesi ko eni he ʻaposetolo, ē? Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu ʻoku ʻikai tau pehē ko e fai tuʻunga, ē? ʻOku makatuʻunga hotau tuʻunga taau ʻi hono ʻao ʻi heʻene ngaahi ngāue pē ʻaʻana ia. Ngāue ko ē ʻa Kalaisi. ʻIkai ko haʻatau lelei. Naʻa ne ʻofa pē ʻiate kitautolu, neongo ʻetau angatuʻu mo ʻetau angahala. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku makatuʻunga, pe ko e, ʻo ʻetau fakatonuhia. The basis of our justification. Ko hotau fakatonuhia, ko e pekia, feilaulau ko ē ʻa Kalaisi maʻatautolu. ʻOku fakapapauʻi ai hono fakatonuhiaʻi kitautolu. Ē? ʻOku fakamoʻoniʻi leva he ngaahi ngāue ko eni ʻa Kalaisi ko eni, ʻa ʻene ʻofa, ʻoku fakavaʻe ia hotau, ko e fakavaʻe ia ko hotau tuʻunga ko eni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ʻaloʻofa matatā pē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai makatuʻunga ia ʻi heʻetau ngaahi ngāue taha. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, ko e assurance of our acceptance. ʻE hono fakapapauʻi hono tali kakato kitautolu. Ko e pekia ko ē ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga pē ʻetau hoko ko e kau angahala. ʻOku ne fakapapauʻi mai kiate koe pea mo au. Ko hono tali eni koe pea mo au ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai pē ke toe lava ia ʻo liliu. He ko e fakakaukau eni, kapau naʻa ne ʻofa kiate koe pea mo au ʻi heʻetau kovi, heʻetau pango, ʻe toe malu ange mo toe pau ange ʻene ʻofa kiate koe pea mo au, ko ʻetau hoko ko ʻene fānau huhuʻi. If he loved us at our worst, his love for us, as his redeemed children is even more secure. Ē? ʻA ia leva, kapau te tau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ongo veesi ko eni, ʻoku malu mo pau hono fakatonuhiaʻi ko eni koe pea mo au ʻia Kalaisi. Sai, ko Loma vahe 5 veesi 8, ʻoku ne ʻomi ʻe ia e fakavaʻe ko eni ko ē ki hono fakatonuhiaʻi kitautolu, ko e ʻofa pē ʻa e ʻOtua ʻi he pekia ko eni ʻa Kalaisi. Ka ʻoku fakahā mai leva ʻe Loma vahe 8 ia veesi ʻuluaki, ʻa e ola. ʻOku ʻikai ha fakamalaʻia ʻiate kinautolu ʻoku nau ʻia Kalaisi. Ko e ʻofa, ko e ʻaloʻofa fai tuʻungaʻa ko eni ʻa e ʻOtua. Ne hanga ia ʻo ʻomi, ʻoku ʻikai ngāueʻi hotau tuʻunga tautolu ko ē ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka ʻoku foaki tauʻatāina pē ʻe he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua mo e feilaulau ʻa Kalaisi. Ko e tauʻatāina mo e loto falala. ʻE lava ke moʻui tauʻatāina leva e faʻahinga ʻo e tangata kakai tui, mei he ongoʻi halaia mo e manavahē ki he fakamaau. ʻO ʻiloʻi kuo tali kakato pē koe pea mo au ʻe he ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, ko e kamataʻanga eni, tau pehē pē ko e faitotonu ʻa e ʻOtua. God's initiative and faithfulness, ē? ʻA ia ʻoku malu ʻetau tuʻu ʻi he ʻao ko ē ʻo e ʻOtua, fakafalala pē he ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene pekia, ʻi heʻene ʻaloʻofa, Pea mo ʻene ngāue ko ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kae ʻikai ko haʻatau ngāue. Mahalo ʻi he kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie ʻomi ʻi he konga ko eni. Mālō. Mālō e faifekau. ʻOku ou tui ko e taha eni e konga mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻetau identity in God's presence, ē? Kapau he ʻikai ke tau mahinoʻi that our identity pe ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai does not base on us, kae base on God and who He is. Mahalo ʻe ʻikai ke toe fakahelapuʻia ʻetau, manatuʻi ko e taimi ko ē ke ʻilo he Kalisitiane, taimi lahi e niʻihi, ko e tōnounou pē ha taha, ko ʻene hū pē ki tuʻa mei he falelotu, ko ʻene ʻalu ia. Kae ʻikai ke ne ʻilo, ʻuhinga ʻoku ne nofo pē ʻo fakakaukau atu kuo fuʻu kovi ʻene ngāue ʻoku fai. Mālō ia pē, mālō e faifekau ka, e faifekau ʻEhasi. Kae fēfē leva taʻe lave ko eni ko ia ʻa Pita pea mo Paula felāveʻi pea mo ʻetau fakafiefiaʻi ko ia ʻa e ʻOtua? Mālō. Ko e veesi ko eni lave mai ki ai ʻa faifekau Samisoni Lolo, Loma vahe 8 veesi 1. Ko e favorite verse ia ʻoʻoku. ʻA ia ko eni ʻoku pehē ko ē he veesi, pea ʻoku ʻikai ai ha fakamalaʻia ʻiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku ou tui mahalo ko e kiʻi foʻi kupuʻi lea ʻia Kalaisi Sīsū, mahalo ko e teolosia ia ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ē. Ka ʻoku ou mālieʻia, mahalo ʻoku ou hanga ʻo kiʻi fakafehokotakiʻi ia pea mo Hepelū vahe 11 veesi 6. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea ʻona ia. Ka ʻi he taʻemaʻu ʻa e tui, ʻoku ʻikai mafai hono fakafiemālie ʻa e ʻOtua, pea hoko atu e veesi ia. Pea taimi ko eni ʻoku ou ako ʻeku lēsoni, hanga ʻo toʻo ʻa e tui, kau kiʻi monoʻi e ʻia Kalaisi ko ia Loma vahe 8 veesi 1. Pea hanga leva ʻo fakalea pehē ni. Ka ʻi he taʻe ʻia Kalaisi Sīsū, ʻoku ʻikai mafai hono fakafiemālieʻi ʻo e ʻOtua. ʻOku ou mālieʻia he taimi ko ē hanga ʻaposetolo ko Pita ʻi he 1 Pita vahe 2 veesi 4 ki he 6, ʻo taaʻi mai e foʻi fakatātā, ʻo ngāueʻaki e langa fale. Ke ne huluʻi mai e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ou talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 11 veesi 6, fakataha pea mo e Loma vahe 8 veesi 2 ko eni talanoa mai ai e faifekau, ē. ʻIkai ke u toe lau atu e veesi. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, ka ko 1 Pita pea mo e vahe hono 2, veesi 4 ki he 6. ʻOku ʻi ai e foʻi fakakaukau tefito ai ʻe ua. ʻOku ou loto ke u kiʻi toʻo ʻeku fakamamafa. ʻUluaki, ko e veesi 6 talamai kiate kitautolu ko Kalaisi ko e maka moʻui. Veesi hono 6 talamai ko Kalaisi ko e maka tuliki ia. Ko Kalaisi tokotaha pē ʻa e maka moʻui. ʻOku ʻikai ke toe ha maka moʻui ia. Ko e palopalema ko ē ʻaho ni ia, he kuo liʻaki ʻe he tangata ia e maka moʻui. Pea ʻoku tau sio mata pē ki ai. Liʻaki e folofola ka nau fakahū mai pē nautolu e ngaahi fakakaukau fakaetangata, pe ko e humanism. ʻOku ou toki fakatokangaʻi hake mahalo ko e savea fakamuimui, kuo ʻalu hifo e tokolahi Kalisitiane ko ē ʻi Nuʻusila ni ki he peseti pē 32. ʻA ia ʻoku toe ʻalu ange pē taimi ia ke toe more secular ange ʻa Nuʻusila ni ia. Liʻaki ʻe nautolu e maka moʻui. Kae ngalo foki kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko ha maka moʻui kitautolu ia. Ko Kalaisi tokotaha pē ʻa e maka moʻui. ʻIkai ke ngata pē ai, ka ko e maka tuliki ia. ʻOku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku mahuʻinga ai e maka tuliki. ʻUluaki, ko e maka tuliki, ko ia ʻoku fuofua fakatoka. Maka tuliki ia. Ua, ʻoku fuofua fakatoka e maka tuliki, ke ne poupouʻi, pea mo e pukepuke toenga ngaahi maka ko ē, ʻoku ʻohifo ko ē ʻi ʻolunga ai. Pea ko hono tolu leva, ko e maka eni ʻoku tuʻunga ai ʻetau kau ko ē he fale. Sai, te u lau pē au ko e maka. Maka ko ē ʻoku ke maka pea mo au. Ka heʻikai ke ta ʻaonga taua kapau ʻe lino ʻe pē foʻi maka. Ka ko e taimi ko ē ʻe hikiʻi hake e foʻi maka ʻo hili he maka tuliki, kuo ta kau leva he lau, he langa ʻo e fale. Ka ko e foʻi ʻuluaki fakakaukau ia kiate au. Ko e fakakaukau ko ē hono ua he veesi ko ē hono 5. Talamai kiate kitautolu ʻa ko eni ʻoku lave atu ko eni ʻanenai. Ko e maka moʻui ko Kalaisi tokotaha pē. Sai, ko koe pē mo au ko e maka mate ia. Ka ko e taimi pē ʻoku hili ai kitaua he funga e maka moʻui, ʻoku ta hoko leva taua ko e maka moʻui. Makatuʻunga ia ʻi heʻeta ʻia Kalaisi. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kiate au. Pea ʻoku mālie ia he fakaleleva ko ē Sione vahe 14 veesi 12 pea ʻoku fakalea. Ko e moʻoni, ko e moʻoni ʻoku ou tala kiate kimoutolu. Ko ia ʻoku tui, ko ia ʻoku ʻia Kalaisi, ko ia ʻoku ʻi he maka moʻui, ko e ngaahi ngāue ko ē ʻoku ne hanga fai, Te ne toe fai mo e foki ʻe ia ʻo lahi ange. Tau sio, ko hotau ʻaonga ʻatautolu taha pē. Ko hotau ʻaonga ʻatautolu ʻo kapau te tau hili hifo ʻia Kalaisi. Pea hoko mai leva e foʻi moʻui ʻa Kalaisi, ʻo ne hanga fakamoʻui ʻa kitautolu, pea te tau ʻaonga leva. ʻOku toki fiemālie pē ʻOtua ʻe faifekau, ʻi heʻeku hoko ko e maka moʻui. Pea kapau leva te u hoko ko e maka moʻui, ʻe fakatefito ia ʻi heʻeku ʻia Kalaisi, he ko ia pē ʻa e maka moʻui. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie lave atu ki ai, faifekau, mālō. Mālō ʻaupito e faifekau, ʻoku ou tui ʻoku māʻopoʻopo pē ʻa e fakakaukau ko ia. Tau hoko atu ai pē ki he konga fakaʻosi ko ia e lēsoni. A worthy goal, pe ko e kaveinga mahuʻinga. ʻE faifekau Samisoni Lolo, ko fē taimi ʻoku lahi feʻunga ai ʻa ʻetau tui? Ko fē taimi ʻoku lahi feʻunga ai ʻa ʻetau tui? Mālō. ʻIo, faifekau, pea ʻoku ou sio ki he ngaahi fehuʻi mamafa ʻoku ʻomai, ka ʻoku ʻomai foki eni mei he tohi ko eni ko e Maʻake vahe 9, veesi 17 ki he 29. Ē? Maʻake vahe 9, veesi 17 ki he 29. Ē? Ko e talanoa ko eni ki he foha ko eni naʻe tuku puke ia pea faʻa ʻomai ki he, ke lava, haʻu e tamai ko eni ʻo ʻave ki he kau ākonga ke nau lava. Pea haʻu eni ʻo ʻomai ʻa Sīsū, pea hanga leva ʻe Sīsū. Ka ko e fepōtalanoaʻaki eni ko ē pea mo ia. ʻE lava ke u tali hangatonu atu pē au ia hoʻo fehuʻi. Ē? How much faith is enough faith? ʻOku fēfē leva ko e tuʻunga ko ē ʻoku feʻunga ʻetau tui. Ē? ʻUluaki, ʻoku hangē pē ha foʻi tengaʻi musita. Mātiu vahe 17 veesi 20. Tali eni ʻa Sīsū. Kau toki foki mai au ki he talanoa ko eni, ē? Kae tali hangatonu pē fehuʻi he ʻuhinga ke manatuʻi ko eni. Hangē ha foʻi tengaʻi musita pē ʻe Sīsū, te mou lava lea pē ʻo hiki e moʻunga ni ke hiki pea hiki ia, ē? ʻA ia ʻoku mahino mai heni, ʻoku ʻikai ko e saisi pe ko e mālohi ʻo e tui ko ia ʻoku mahuʻinga. Ē? Ka ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi tui ia. Kapau neongo pē ʻoku siʻisiʻi, pea ko e tui ko ia, naʻe talanoa ko ē ki ai e faifekau, ʻoku fakatefito ia ʻia Kalaisi, pe ʻoku ʻi he ʻOtua, ē? Sai, ko e fakakaukau ko ē hono ua. Faith is sufficient when it relies on God. ʻOku feʻunga ʻānoa pē kiʻi tui ia ʻi he taimi ko ē ʻoku fakafalala ai koe ki he ʻOtua, ē? Sai, pea te u ʻomai au eni pea mei he veesi 24. Pea tangi loʻimata leva e tamai ʻa e tamasiʻi ʻo ne pehē, ʻEiki, ʻoku ou tui ke ke tokoniʻi au telia ʻeku taʻetui. Ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga, what matter is that faith, no matter how small, pe neongo pē ʻene siʻisiʻi, is directed toward God. Ē? And relies on his power. Pea ʻoku fakafalala ia ʻi hono mālohi. Ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ai. ʻOku mahuʻinga pē, pe ʻoku feʻunga pē tui, kapau ʻoku fakafalala ʻi he ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, fakakaukau ko eni he veesi 29. Ko ʻetau tui, ʻoku tupulaki ia ʻi he lotu. Ko e veesi 29 eni ko Sīsū ē. Kau lau atu ʻi muʻa pea mo e veesi 20. Pea kuo hū ia ki fale pea fehuʻi fakafufū ʻene kau ākonga kiate ia, Ko e hā naʻe ʻikai ai te mau faʻa kapusi ai ia, laumālie ʻuli ko eni pea mei he kiʻi tamasiʻi ko eni? Pea pehē ia kiate kinautolu, ʻOku ʻikai haʻu ki tuʻa ʻa e faʻahinga ni ʻi ha meʻa, kae ʻi he lotu mo e ʻaukai. Ē? ʻA ia ko ʻetau tui, ʻoku tupulaki ia ʻi heʻetau lotu, pea mo e fakafalala pē, mo e ʻaukai. Fakafalala. ʻI he taimi ko ia ʻoku talanoa ai foki eni, talanoa ki ai e lave faifekau he taha ʻi he ngaahi ʻaho. ʻI heʻetau vā fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Pea ʻoku tau falala leva ki ai. Hangē ko e foha lahi, ʻikai pē, nofo pē ʻi ʻapi. ʻIkai, ʻikai pē ke ʻi ai hano vā ʻona ia pea mo e ʻOtua. Ē? Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e lave ʻa e kaunanga ʻi he ngaahi laka ko ē kia Kalaisi peesi 94, ē? Prayer is the key in the hand of faith to unlock heaven's storehouse. Ē? Where are treasured the boundless resources of omnipotence. Ē? ʻA ia leva ko e lotu, ko e kī ʻe nima ko ia ʻa e tangata tui ke ne hanga fakaava e fale tukuʻanga koloa ko ia ʻo langi. Ē? ʻA ia leva ko e mana ko eni, ē? Ko e mālohi ko ē ʻo e ʻOtua, ko e kī ia, kae ʻikai ko e lahi ʻo e tui. ʻO tanga ngeni. God's power is the key, not the quantity of faith. Ko e tui ko e founga ia ʻoku maʻu ai e mālohi. Ē? Ka ko e mālohi ko eni ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻiate ia e mālohi, ē? ʻOku hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakaafeʻi koe pea mo au houʻeiki fanongo ke tau tupulaki ʻi heʻetau tui, ʻi he lotu, pea mo e tauhi e vā pea mo e ʻOtua, ē? ʻIkai ke ngata ai, ʻoku tali, ʻoku respond e ʻOtua ki he honest faith. Veesi 24 ia, ē? Pea tangi loʻimata leva e tamai ʻi heʻene tangi pē ʻaʻana ia. Kole ki he ʻOtua, kole kia Sīsū, ʻoku ou tui. Pea fakamolemoleʻi ʻeku taʻetui. Ko eni e faʻahinga loto, loto maʻa. ʻIkai ngata ai, ko e ʻOtua manavaʻofa ia kiate kinautolu ko ia ʻoku faingataʻaʻia. Tatau ai pē ia, ko e tangata ia ko eni, naʻe hanga pē, naʻe feʻiloaki pē pea mo Sīsū, where he is. Neongo naʻe fio pē ʻene kiʻi tui, pea mo ʻene toe veiveiua, ka ʻoku fakahaaʻi mai ʻa e manavaʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu ko eni. ʻOku nau fefaʻuhi pe ʻoku nau faingataʻaʻia, ka ʻoku nau feinga ke nau ʻilo ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu. Fē taimi ʻoku lahi feʻunga ʻetau tui? Ko e kiʻi tui ʻoku hangē pē ha tengaʻi musita. Ko ʻene feʻunga ʻana he tokotaha ko ē ʻoku makatuʻunga ai. Mālō. Fakafetaʻi. Mālō e faifekau e fakakaukau mahuʻinga kuo tau fanongo ai ʻi he tui ʻoku fakafounga ʻi heʻetau lotu, ʻaukai, ʻetau ʻikai ke fakafalala ʻiate kitautolu, ka ko e tokotaha ko ia ko ia ʻoku tau tui ki ai. You just gotta have faith. Ko e ʻuhinga pē, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e tokotaha ko eni. Fakaʻosi mai pē, e faifekau ʻEhasi. Kātaki ke ke fakaʻosi mai ai pē, pea ke fakamāʻopoʻopo mai ai pē ʻetau lēsoni ʻi he efiafi ni, pea ke lotu tuku ai pē ʻi he talanoa mai ange ki he fakakaukau ke tau fai ʻa ia kuo fai mai ʻe Sihova maʻatautolu ki hotau ngaahi kaungāʻapi. Kuo fai mai ʻe Sihova e ngaahi, kuo tau fanongoa mai ʻi he lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ʻa e ngaahi ngāue fakaofo. Can imagine. ʻIkai ke tau lava ʻo makupusi ʻa e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua pea mo ʻene ʻofa ʻoku fai kiate kitautolu. Ko e fehuʻi leva ko eni ʻo fakaʻosi, ko e hā leva ʻa e lēsoni maʻa kitautolu ki heʻetau fakafeangai ko ia ko ia ki hotau ngaahi kaungāʻapi? Mālō e faifekau. Sai, mālō ʻaupito, faifekau, pea fakamālō kia faifekau Samson Lolo, kinikini mai e ʻaho ko eni. Pea ʻoku fai mai ʻa e fehuʻi, talanoa mai ange ki he fakakaukau ko ē, ke tau fai ʻa ia kuo fai mai ko ē ʻe Sihova maʻatautolu, ē? Hū atu ke eʻa atu pe aʻu atu ki hotau kaungāʻapi. Ka ko e fehuʻi eni, hā e meʻa kuo fai ʻe Sihova maʻatautolu? Pea ʻoku lahi foki e ngaahi tali ki ai. Ka tuku pē muʻa ke ʻomai pē mei he tohi ko eni ʻa Levitiko vahe 20 veesi 7 pea mo e 8, ʻa e foʻi fakakaukau meiate au ia. ʻOku pehē hono fakalea. Ko ia, mou fakamāʻoniʻoniʻi ʻa kimoutolu pea ke mou māʻoniʻoni. He ko au ko Sihova ko homou ʻOtua. Veesi hono 8. Pea ke mou tauhi ʻeku ngaahi fekau ʻo fai ki ai, ko au ko Sihova ʻoku ou fakamāʻoniʻoniʻi kimoutolu. Kiʻi hanga ʻo fakatokangaʻi ange ʻoku ʻikai makatuʻunga ʻetau māʻoniʻoni ʻi heʻetau tauhi e ngaahi fekau mole ke mamaʻo. Manatuʻi e talanoa tala fakatātā e kofu taʻane. ʻOku ʻikai makatuʻunga ʻetau māʻoniʻoni mo ha fakafeangai kuo tonu. Ko ʻetau māʻoniʻoni ʻoku makatuʻunga taha pē ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. ʻE toki laveʻi mai faifekau Samson Lolo, Loma vahe 8 veesi 1, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamalaʻia ʻiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻoku makatuʻunga ai ʻetau māʻoniʻoni. Sai, ko e fono leva, ko e ʻulungaanga ia ʻo e kakai kuo ʻosi fakamāʻoniʻoniʻi ia. Tuku muʻa ke u toe fakaongo atu. Ko e fono leva, ko e ʻulungaanga ia ʻo e kakai kuo ʻosi fakamāʻoniʻoniʻi kinautolu. Pea ko e taha e ʻulungaanga ko ia, ʻoku laveʻi mai ʻe Levitiko vahe 18 veesi, 19 veesi 18, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe, ko au Sihova. Fakahoʻata mai foʻi fakakaukau ko ʻeku māʻoniʻoni, ʻoku tafe mai meia Sihova, ʻi heʻene ʻofa ʻataʻatā pē ʻaʻana. Pea koeʻuhi kuo u fakamāʻoniʻoniʻi au, ʻoku totonu leva ke fakahoʻata atu ʻi heʻeku tōʻonga moʻui ʻa e moʻui māʻoniʻoni, pea ko e taha e moʻui māʻoniʻoni ko ia, ke u ʻofa ki hoku kaungāʻapi ʻo hangē pē ko au. Mālie ʻa hono fakalea ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻia Kalētia vahe 5 veesi 14, ʻi he paaki foʻou pē ʻa hono fakalea. He ko e kotoa ʻo e lao ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ia e fekau ʻe taha. ʻAi pē ke tatau hoʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi mo hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e paaki foʻou ia hono kiʻi foʻi fakalea, ē? Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia, ʻe kāinga, kiate kitautolu, ongo faifekau, ko e fono, ko e ʻulungaanga ia ʻo e kakai kuo ʻosi fakamāʻoniʻoniʻi ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku fiemālie e ʻOtua pea mei ai. Laveʻi mai ʻe he faifekau e tui. Pea ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 11 pea mo e veesi ko ē hono 6. ʻOku tau taʻemalava ke fakafiemālieʻi e ʻOtua ʻo kapau ʻoku ʻikai ke tau maʻu e tui. Mei he tui ʻe makatuʻunga ai e Laumālie Māʻoniʻoni. Mei he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fakahoʻata mai ai e fua e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku kamata ai e ʻofa. Ko e foʻi meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke faʻa lava he Fuakava Foʻou ke ne hanga ʻo fakamavahevaheʻi. Tui, pea mo e ʻofa. Kamata pē ʻia ʻEfesō vahe 3 veesi 17 ʻo lele ai. ʻI ai e ngaahi veesi ʻoku lahi ʻaupito, ʻoku ʻikai ke malava ʻoku te fakatokangaʻi, ko e ʻi ai pē tui, ʻe ʻi ai pē mo e ʻofa. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fakatefito ia ʻi he tui, pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku fakahoʻata atu ai e tōʻonga moʻui ʻo e anga faka-Kalisitiane. Pea ʻoku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo pē ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni fekauʻaki pea mo e lēsoni ko eni. ʻOku mahuʻinga, pea ʻoku ou tui ko e taumuʻa ia e moʻui ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ke tau hanga ʻo fakafiemālieʻi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai makatuʻunga heʻetau ngaahi ngāue, he ko ʻetau ngaahi ngāue ʻa kitautolu, ko e fua ia pea mo e ola ʻo ʻetau falala ʻOtua. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia ai, ʻoku ʻikai haʻatau konga ai. Ko e taimi ʻoku tau hiki fuʻu ai ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻoku nofoʻia leva e Laumālie Māʻoniʻoni heʻetau moʻui. Pea ko ʻene nofoʻia mo ko ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻoku ne toe hanga ʻo fanauʻi ʻiate kitautolu ʻa e ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi tōʻonga moʻui. Ko kitautolu, ko e falala pē, pea mo e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatauange hoko e lēsoni ʻo e efiafi ni, ʻo e uike ni, ko e tāpuaki ia pea mo e fakakoloa kiate kitautolu. ʻI he mahino kiate kitautolu, ko Kalaisi ʻiate kitautolu e moʻui. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ʻi loto ai ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui, ʻoku tau ʻia Kalaisi ai, ʻoku tau hanga ʻo fakafiemālieʻi e ʻOtua ʻi he tapa kotoa pē ʻo e moʻui, ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau tōʻonga ʻulungaanga, pea hoko leva ia ko e tāpuaki ki he māmani ko eni pea pehē foki ki hotau ngaahi kaungāʻapi, ē. Kole pē ke fai haʻatau lotu, ē. ʻE lelei, ʻoku mau fakamālō atu ki he ʻAfiona, pea mo e lēsoni kuo fai homau tākiekina. Fakamālō atu ko e faingamālie mo e tangataʻeiki faifekau, pea mo e vahevahe lelei kuo mau fai. Pea ko ʻemau lotu pē ʻe Tamai ke hoko ko e tāpuaki kiate kinautolu ʻoku fanongo ki he lēsoni, ke fakahoʻata atu ai e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ke hanga ʻo tūtuuʻi homau ngaahi loto, ke fakahoʻata atu ʻiate kimautolu ʻa e meʻa naʻa ke hanga ʻo fai kiate kimautolu, Tamai. Ko e moʻoni, ʻi he talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula, lolotonga ko e kakai angahala kimautolu, pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko kimautolu. Tuku muʻa ke fatu ʻa e ʻofa ko ia ʻi homau loto, pea ke fakahoʻata atu ʻiate kimautolu, ʻikai ngata pē ʻi homau kaungāʻapi, kae pehē foki ki he kakai kotoa pē te mau lava fetaulaki pea mo fengāueʻaki fakataha mo kinautolu. Tāpuekina mai kau fanongo, ʻEiki, hoko ko e tāpuaki, fakakoloa e lēsoni ko eni, pea pehē foki kiate kimautolu ʻoku mau kau fakataha. Mau lotu ia pea mo e kole, Tamai, ke hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻemau tōnounou. Mau lotu pē pea mo e kole, huafa pē ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki heʻetau kau fakataha he ʻaho ko eni, moutolu ne mou fanongoa mai e lēsoni tolu, ʻi he fakaafe kiate kimoutolu ke tau kau fakataha pē ʻi he uike kahaʻu pea mo e lēsoni ʻe fā, ngaahi lēsoni fakaʻofoʻofa, ʻi hono tākiekina kitautolu ke tau toe ʻilo loloto ange, fekauʻaki pea mo e ʻofa ko eni ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu kiate kimoutolu, pea mo e lotu.